Namanya Majalangkung. Sanggar Majalangkung. Jagat Bali dija menawi genah minangka. Wantah nika ring genah kelod kami. Jagat tanah. Sané mangkin wénten raris sané katingah olih Ida Sang Brahmana. Alas sané raris nika ring tengah wana Ida nglanturang. Rikalaning Ida sirep irika ring tengahing alas, raris Ida Sang Brahmana keling. Inokati daging panyemenang Ida, rikalaning Ida sané maparakayang keturunan Betara Siwa, ledang tedun ring tengahé. Pasemetonan Ida. Mantuk kamaring Siwa Loka. Disampuné puput raris ngicénin minakadi pawitra, minakadi linggih Ida Betara Siwa, malih mawali rika ring genah Ida. Sang Brahmana akapupungan. Nadaksara gargita galang apadang sayuwakti ri pakayunan Ida anak lingsir. Raris amangaturang sembah. Lumaris Ida anak lingsir. Duh, Hyang Pasupati. Batara Siwa. Ri sakawentenan sembah pangubaktin Ida sane katuju, sane kajeng Ida wantah ngastawa ring Ida Batara Siwa. Sasulukang ingkang medal inggih. Sigriyo. Mangkana maka pamurwanikanang tatwa carita. Atma yoga sareng-sareng. Tapi kan yang penting nanti ingat mang ini nasi ben pok. Ini menantu kita aja lurus, lurus. Ayo lurus, lurus, lurus. Titip malu gitu. Oke. Yang nitip, yang nitip dumun, benjang wau ayak tiang gitu. Nah, cara dini kan malah puh kan sigap mara. Wih, pang kudu cang matakon, cang kudu cang mulai gitu, cang. Cang. Ada bawa ate tu kita ada lakon beli.